Hnub no peb mus thaij nam na, sab tiag tiag lawm, peb mus thaij nam ces nce nce toj no ces peb mus tsheb tab sis mas nim no kev piam piam ces zoo li no tiag, tshav ntuj kuag lawm, ua nam tsis yooj yim. Kev zoo li no xwb os. Kev pob zeb los muaj, kev dab tsi los muaj. No na, a kuj laiv tsheb puag pem na. Niam Dej, koj tuaj los? Koj tuaj tau tsawg hnub lawm? Puas xav pais? Puas xav mus? Kev av xwb laj laj mus li ntag. Puas sab heev os? Koj tus niam Dej ces sab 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 di ncauj dawb tag li. Neb pom kuv naiv no puas zoo nkauj thiab? Zoo nkauj kawg. Niam Dej ces, kev mus kev no pob kws. Niam Dej, tshav ntuj puas kub koj? Ua no no los daus li, no no yuav los daus li no. Sab tiag. Ub, tsheb mus tsis nto. Paj Huab puas sab koj Paj Huab? Ub, sab tiag. Sab sab tab sis mas kev noj pob kws. Mus lawm. Peb tuaj txog puag saum roob na. Mus rau roob, mus rau roob. Peb lub mus tsis tau li. Lawv mus tag tsum peb, peb lub mus tsis tau lawm. Zoo, ub, sab tiag tiag lawm, lawv xev no, tej kev no mas ntuaj. Sab tiag tiag, kev phem tiag tiag li na. Nej nug tias mus ua nam puas sab no, mus ua nam ces qhov kev zoo ces kuj tsis sab os, qhov kev phem phem ces sab sab lawm. Peb twb tuaj txog puag saum roob no, saum no mas tuaj tuaj cua maj maj thiab. Tom nrau lub roob, tom nrau cov roob tom nrau. Deb tiag tiag li. Thaum kawg kuj tuaj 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 tuaj, thaum kawg kuj tuaj txog ib ntuj. Peb twb tuaj txog lawm os. Kho siab tiag tiag li lawm, ntawm no mas kho siab zim. Twb thaij ib tsam lawm, twb thaij ib tsam, twb thaij ib li tag lawm thiab na. Tab tuaj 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 sab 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 tag twb qhov chaw kho kho siab li no mas thiaj tseem nyob qhov es tuaj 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 sab tag lawm. Sab tiag tiag. Tam sim no ces niam Dej wb twb thaij tag wb lub lawm no, tam sim no ces tshuav Paj Huab thiab tshuav ua lawv ib co li xwb. Ho tam sim no niam Dej wb li ces tag lawm os. Nej ntsia nej tus tswv zos seb, ub, plab loj tiag tiag. No no lawv kho siab zim xwb li os. Tuaj txog tej teb os, muaj muaj nplej muaj muaj hav roob no mas nco tsev tiag tiag. Nco tsev tiag. Muaj ib lub pas dej nyob tod, niam Dej ib lub pas dej nyob tod mus dlaes. Hawv twm. Niam Dej. No tam sim no ces lawv ua lawv lub, tam sim no ces lawv ua lawv lub os. Peb lub ces tag lawm na. Thaum mus ces mus ho thaum los ces zoo li no lawm. Kev mus nplua ces peb mus ntog mus ntog lawm. Kuv lub mas siab siab tab sis kuv mus kev nram kev lawv mas qaug, kuv mas tsis qaug li lawm. Plua tag kev. Thaum peb los. txhais ko taw. Miv ntseeg, miv de tug lub pob tw los av tag li os. Nam, sab ko taw nam, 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 mas nam ntog. Tus no ntiag tom peb tus niam dej. Tsis mas ntiag tom ne. Thaum tsheb mas ntiag tom. Niam, ua cas tsis mas ntiag tom no na ha. Nyob twb tsis ze mas ua cas ntiag tom ntsees. Ntshe npliaj rau. Niam, ua cas tsis muab npliag na, yam ncig peb ne. Ua, kem ho ko tau lub ntshav. Tom tom no li puas yog? Lub ntshav li os. Saib sab. Ntshav tiag. Nplej muab peb tus me dej tom. Niam dej koj cas koj tsis tau npliag? Tsis tom cov kev txhaj li. Twb laib plab twb laib qhov ntshav. Saib keej keej no. Xav tias ntshe dab tsi nplaum. Tias cas mob luaj. Peb mus tsev. Lawv tsam tsis peb los ntiag ne. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem qee zias nej lub sij hawm los saib Maum Nrheeb zaj video ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum nej saib tag lawm nej yuav nias like nias share thiab nej yuav pab nias đăng ký rau kuv Maum Nrheeb. Es thaum kawg no kuv Maum Nrheeb muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus.